Kembali lagi kita di budaya Batak milenial yang selalu memberikan materi-materi mudah bagi pemula, bagi naposo Batak. Kali ini saya akan mengangkat bagaimana Mandok Hata sebagai pengurus di Punguan atau pengurus di arisan, bisa ketua, sekretaris, bendahara dalam kegiatan ini. Biasanya pada acara Punguan, pas menutup acara, ketua, sekretaris atau bendahara pengurus akan memberikan sepatah dua kata menutup acaranya. Begini katanya: Pinuji pinasa emak guarni Tuhan debata di pasu-pasu dok di holong ni rohana itu kita. Bohi ta merpungu parupak bohi dinganan namar sangap namar tuon. Ima di laun nat patupa diganu bulan. Kami sen pengurus Mandok mulate di haredutta naria rektahi taro mandohoti pungata di bagasan sadario. Ada orang sud pagajang di Batakon berjolo mulate kurang pinasahat tu perhubas monope nata patupon na pinatupani pungata ale tamado hai Mandok mulate dia kan lusu perhubas jala nunga busur hami mangaton nakaningan sakat marlupan tung masih tabu di napi natupani ngot dari bagasan sadarion songsoni dok kami molate tu nap mangalehon haradion inganan lau perpungat tadi bagasan sadarion tung masalah seroha lambok do pajalomuna ekel muna di haroroni punguan tu bagas tahun tuan ma na mapoloson pas-pasuna tuhamu dihamu dihita sudi punguan nado sorata pasadahun punganon membentuk punganon hamisen pengurus do nami do asa lem turinggasna turetana jala patuh hita disude aturan naung taspakati di anggaran dasar anggaran rumah tangga ni pungata asa lem tumulina turinggenna pungaton tokatikina nang roh di sada-sada punguan organisasi bagak rel bagak mardalan keputusan kebijakan punguani molo satolo sahata sapak kelalaan sudi punguan madalaton nong taspakati di anggaran dasar anggaran rumah tangga ima pesan na perlu upasatami sen pengurus dia palatikion asatung marperbunadingkan pungaton tokatiki nanengro setabi di natotonami di tokoh ni pungaton rongdo hatan istutu nama dokon rampana posor behami sipata olulun orang malu hami di nama katahon marlapu kusuma dia mekkan ditotonami macalo dia ka program dot kebijakan dot hata no pasatami ima nabui pasatami sen pengurus selnai pasatami tapatu ima terletum ma jala tau olu ima anggaran dasar anggaran rumah tangga nang tas pakati asa nilma song hatanis tua asa naporan main na tano-tano ranking masih rangkongan mulutung pi berita perdo dia ka dulu tei kanu todita ma masih hukuman ima hatana jempek nabusan kami pengurus